Imayna llaqtamasis, imayna kakusankichis, maypi kashankichis, chimparimuychis kanalman, noqapis watejman kutimuni kanalman. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlamusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan día qhawarikusun kay grupo Ozono nisqata y Awatiñastawan. Paykuna takenqanku Tukukun nin versión San Juanito. Chayta uyarikusun, imatachus niway munasun kay takiywan, chayta uyarikusun, tusurikusun, takirikusun kunan día. Kunan chantapis saludos apachiy munani kay suscriptoresman pichus qhelqemuwanku chaykunaman, Jaime Carrillo, Germán D, Lisbeth Jael, Spot 87, Wilson, Wilson Cruz, Proyecto Mayor, Julieta Rea. Chaykunapaj uj jatun napaykuna kachun kay día. Chantapis k'ala suscriptoresman apachimuni uj jatun napaykunata paykunapaj. Kunan parlarisaj castellano qallupi runa masinchista. Hola gente de YouTube, hoy he vuelto al canal. Ya saben ustedes que yo les hablo desde España, mi nombre es Maggie. Hoy vamos a ver a Ozono Fit Awatiñas, ellos van a tocar Se Terminó, versión San Juanito. Lo que les puedo decir de Ozono es un grupo cochabambino fundado el año 2011. No puedo decir más porque no sé mucho de ellos. Si ustedes saben, me gustaría que comenten en la caja de comentarios. Y Awatiñas, pues es uno de los también ya grupos fuertes, como se puede decir, fundado por la familia Conde y Beltrán. Ellos hacen mucho por nuestro folclore, también hacen servicios sociales y ahí hacen ayudas para los niños. En sí, este grupo ya tiene una carrera y también es internacional, es muy reconocido y me gustaría que hoy disfrutemos de estos dos grupos, a ver qué nos transmite, qué es lo que nos enseña con la canción y espero que les guste. Vamos a empezar. Que por más fuerte que te abrace no podía atarte a mí. Wow. Wow. Oh. Quenita, guitarra, batería, charanguito. Ya al inicio, pues parece que se tratara esta canción de una relación por la frase que dijo y por las fotos que estaban viendo y por el inicio de la pareja. También la parte instrumental del inicio del grupo es indescriptible lo que uno siente al oír esta... No sé, a mí me hace feliz. No sé a ustedes qué es lo que les transmite, a mí me hace feliz el escuchar, al menos ahora, de dos grupos que se fusionan. Eso quiere decir que nuestro folclore cada vez entre grupos van haciendo una cosa muy hermosa. Llaqtamas noqa nini, kay taki kanman uj parejamanta, Porque chay niapis qallarinchis videopi chay qhelqemusqanku chaykuna clarito nimun imatachus qhari uj warmi ninman uj munakusqanman, Chantapis nillanitaq kay iskay grupo tantakusqanqa sumaq ñapis chay takiynin instrumental sunquyman chamuwan kusirichiwan sumaqta qankuna ima sientenkichik qhelqarimuychik kay caja comentariosman kunan qhawarillasumpuni. También en la vestimenta, ¿no? Siempre nos representan. Yo creo que donde van, tanto Osono como Aguatiña siempre llevan el nombre de Bolivia, porque Aguatiña siempre ha llevado los ponchos, ¿no? Como los gilacatas de La Paz, las autoridades más que todo del campo. Los ponchos rojos, como lo dicen, ¿no? Siempre. También en su nombre llevan la tricolor del rojo, amarillo y verde. Y aquí Osono también lleva, es algo moderno para ellos, para mí ver a una, pero llevan aquí en la camiseta su nombre, un arco iris parecido con los colores de la huipala, un sol naciente. Luego he visto en la otra camiseta que ya era una zampoñita. No sé, Osono no sé realmente qué es lo que significa. Me gustaría saber si alguien sabe, me gustaría que comente en la caja de comentarios. Así para yo también aprender. Noqa nini llajta más, kay iskay grupo, kay Aguatiñas, kay Osono. Aguatiñas, maymanchus rin, ima ladomanchus rin taki, paykuna kay hinapuni rinku vistisqa. Ponchitusniyuq, chantapis awayus hina kama, pero mana, kayqa poncho tejesqa telarespi, chantapis tricolor va kay sutimpi, kay chalinampi sutimpi karisan, rojo, amarillo, verde. Siempre puni paykuna hina aparinku tukuy laduman, maymanchus rinku chaypi, kay sutin Boliviamanta apanku ñawpaqman. Osono kikillantaq, porque kay Osono nin, pero kayqa intipis kanman, chanta chay ukhu intipiqa colores wiphalaqpata karisan. Entonces, chantapis kay estupi rikurqani uj zampoñata, sumaq representanku. Kay ñawpa, kay moderno, pero mana qunqankuchu llaqtanchismanta. Entonces, sumaq kusisqa nuqa kani, sumaq tocarinku quenatapis, zampoñatapis, tukuy ima instrumentos tocarinku sumaq. Uyarinallapuniya. Corazón, me estás dejando sin consuelo y sin amor. De a poco me has olvidado y nuestro amor se terminó. Solo quedan los recuerdos de aquellos años vividos, cuando junto a mí decías, cariñito, te amo. Qué hermoso, ¿verdad? Corazón, me estás dejando sin consuelo y sin amor. De a poco me has olvidado y nuestro amor se terminó. Solo quedan los recuerdos de aquellos años vividos, cuando junto a mí decías, cariñito, te amo. Es Yo creo, lo que he entendido es en esa pareja que la otra persona ya no le corresponde al amor que siente por la otra persona, porque la otra persona está demostrando su amor con hechos. ¿Qué quiere decir con hechos? Ella han visto que estaba preparando un zumito o algo así para ofrecerle su cariño a esa persona, pero la otra persona ya no, parece que ya no siente, pero sigue con él y eso está mal. Yo, para mí, no sé para ustedes, lo que yo entiendo con esta canción es que no se debe hacer eso. No, no está bien, no es sano para ninguna de esas dos personas que hacen una relación. Porque si una relación se termina, pues hay que decir, o hablar, comunicarse, decir esto no me gusta, sí me gusta, o cambiemos, o simplemente nos alejemos y ya está. Ahí se acabó sin hacernos daño más. Y simplemente tratar de curarse solo y seguir adelante. Porque a veces tanto orgullo, tanto quererse hacer rogar, a veces llegas a terminar mal. Puede que la otra persona se canse y diga, hasta aquí no más, yo ya no puedo más, me voy, y tú te quedas con el amor, con los recuerdos, con todo lo que puedes tener ahí, pero sin la persona que realmente te diste cuenta que le amabas, ¿no? Así es así. Noqa nini llajta más, chay kay videopi rikunkichis chay pareja, Uj qhariqa uj sumitu preparasan, warmita manaña munakunchu porque uj much'arikuy munan, sumitu jaywarimunan, ujta ni kasunpichu ripun. Noqa nini, man chay cosachu, ni qharipaj ni warmipaj, porque paykunalla llakipi tukunqanku. Si mana parlakunqankuchu, si mana ninqankuchu, kay mana gustawanchu, kay mana hinachu nispa, qhasilla, paykunalla tiempolla pierdekushanku. Chantapis tiempo pierdespaqa uj rogachikuy munan, uj runa sayk'unman nin manaña noqa rogakuymanchu, ripullasaj, mana sufrisani kaypi. Ujtaj rogachikurayku pierdenman astawan, a lo mejor munakunmanchu, pero rogachikunanrayku pierdenqa, mana chay cosachu. Entonces, noqapaj ma cosachu. No sé qankuna imatachus piensankichis, qankuna qhelqarimunkichisman, eh? Pero mana noqapaj cosachu, porque parlarispa niyman mana gustawanchu kay, si mana ña munawankichu chay tukupuna, sapoj ñannin ripuchun y kay kamalla kachun sanumanta cortana tiyan. Pero mana cortankichis, mana tukunkichis chayqa llakilla. Noqa chayllata piensariman kay kunan rikuni chaywan qankuna imatachus piensankichis nimunkichisman. A ver, uyarinallapuni. Mejor que terminemos. No puedo más. Dices, dices que me Y te amas. falta voluntad. Es verdad que yo te Y quise. como a nadie te quedé. Sigue, sigue tu camino y el tiempo lo sanará. Chay nisqaypuni ninku, eh? Paykuna al menos kay awatiñas pichus takinku chay astawan noqaymanta yachanku, tukuy imachus pasanku, qhawanku runata imatachus mal ruwasanku. A veces takiypi qhelqamunku, takinku paykuna cuenta qukunankupaj runa al menos a veces hina pasan, uyaritan yuyarikun, waqarikun, tusurikun, takirikun, eh? Hinallatapuni a veces. Entonces, ama pierdeychischu tiempoykichista, mana munakunkichis chayqa nipullaychis, ama nimatapis sufrichiychischu ni rogachikuychischu, porque tiempolla pierdenkichis, tiempoqa oro hina, man recuperay atinkichischu. Tiempo pasapun, pasapun. Imayna niykichisman, Diosqa perdonawanchis pecados tukuy imata, pero tiempoqa mana, tiempo pasa, horas mana qhipachinkimanchu ni ñawpaqman rinkichinmanchu. Qhipakun, ya está. Viejoña kanki, viejoña, ima kanman, mana imapis kan, qhasilla, tukukun. Entonces, ama tiempoykichischu pierdekuychischu, sino ñawpaqman riychis, parlarikuychis sumaqta, porque kay taki al menos clarito nin, imaynatachus ruwankichismi chayta. Lo que digo, gente, lo que yo he dicho antes, la canción lo dijo también, que es mejor hablemos, terminemos y tal. Yo creo que la gente debía evolucionar más en este tema. Hay mucha gente que sufre por amor y hay mucha gente que se echa a perder por amor. Y yo creo que es momento de que todos se den cuenta. Yo creo que estos vídeos no salen en vano. Estos vídeos, la gente que canta, o sea, Guatiñas, tanto otros artistas, siempre están sacando este tipo de canciones. Es porque es ya normal ver en la vida real lo que pasa. Pero también tenemos que cambiar. Tenemos que ser conscientes y decir, sí, hay que mejorar, y mejorar no por nosotros mismos, es por el entorno que tienen. A lo mejor ya tienen hijos y sus hijos les ve así, pues para sus hijos ya va a ser normal y cuando sean grandes va a ser lo mismo. Y entonces hay que cortar ese ciclo de malas costumbres, como se puede decir. Bueno, vamos a seguir viendo. Se terminó, se terminó, se terminó. Es mejor que terminemos. No puedo más. Dices, dices que me Y te amas. falta voluntad. Es verdad que yo te Y quise. como a nadie te quedé. Sigue, ¿Qué les dije? Han terminado, pero no ha terminado la que se hacía rogar, porque ella la, supuestamente la que se hacía que no lo quería, que no tal. Un hombre, tanto un hombre como una mujer se cansa cuando hace lo que han visto en el vídeo. Se cansa y dicen, hasta aquí. Y la otra persona se queda con el amor que sentía, con todos sus recuerdos, con todo. Pero ¿de qué le sirve haber sido orgullosa, haber querer, o sea, el querer hacerse rogar, ¿de qué le ha servido? De nada. Si una persona ama, no se hace eso, simplemente se habla y dice, mira, esto estamos haciendo mal, me gustaría que... Hablar, comunicarse, eso es, yo creo que la base y la confianza y el respeto de una relación. Pero si no hay eso, pues no sirve de nada hacerse rogar. Hoy en día hay tantos coaches que dicen muchas tonterías, pero llegado el momento, pues ya te sacaron el dinero y ni siquiera salvaron tu matrimonio. Entonces, lo más correcto es hablar, comunicarse. Ahí el vídeo lo dice bien clarito, las imágenes lo dicen bien clarito, por eso normalmente los grupos folclóricos sacan videoclips, porque hay otras personas que no escuchan, pero ven, y otras personas que no ven, escuchan. Entonces, lamentablemente no hay para las personas que son cieguitas para ver, ¿no? Tipo braille para que lo puedan, pero es para esas personas. Entonces, espero que les haya gustado esta reacción. Cualquier comentario me gustaría leer. Entonces, voy a hablar en quechua y decir lo que piensa también. Noqa nini llaqtamas qankuna ya rikunkichisña imatachus pasan. Nerqaykichis, ¿sí? Chicos sayk'ukun, warmipis sayk'un, pero respeto kanman chayri parlarikunkuman karqa chayri ima tukunmanchu karqa. Pero huk rogachikun, imarayku rogachikun? Ay, munakuwan roganawan tiyan nincha huk, pero ma chay qosachu, mana, ni qhari ni warmi hina ruwananchu tiyan. Parlarikunaykichis tiyan, ninaykichis tiyan imatachus ma gustasunkichis chay, porque munakunki chay mana qosachu rogaway, rogaway, mana, porque chay tukukun piña o primerito rogachikusarqa warmi, entonces pi tukun qhari, pay munakuq, pay atiende, mana, pero kunan ni ripus, chay anillituyki qupuyki quedakapuy, chanta imawan quedakun chica, recuerdos niwan, imaman sirvi recuerdos waqanapaq, Entonces, piensarikuychis, ama hina qankunapis munakunkichis chayqa, chay chica hinachu rogachikuychis, qharipis warmipis kay sumaq parlarikuychis. Chantapis nini, kay videosqa, kay awatiñas, pich tukuy ruwanku folclore videota urqumunku, Chay video urqumunkuqa pich mana runa uyarinanpaq qhawananpaq. Takiytaq pich mana qhawan uyarinanpaq, pero noqa nini wakinkuna ni uyarinkupischu ni rikunkupischu ni ima braille, cieguitos escritura qhelqanku puntitos hina. Si chay kanman cosachá, pero mana kanchu ari. Quizás hasta un ñawpaqman kanman, pero kunan, pero tukuy rikunku, tukuy uyarinku, entonces yachaqanaykichis tiyan kay videomanta, ¿ya? Entonces kay kamalla kachun, a ver tukurichini imapichus tukukunqa. A ver, chayniykichispuni llik'in runa reposaj. Ya está. Lo que he dicho, gente, es... El chico dijo, aquí se acabó y se acabó. Y también es bueno decir eso y desapegarse de los recuerdos, porque hay que vivir el presente. Pasado pasó, eso se queda en atrás. Lo que vale es vivir el presente, sin rencor, sin odio, sin nada, pese a lo que te haya hecho esa persona. No merece que tengas rencor en tu corazón, no merece que tengas rabia, no merece nada, ningún sentimiento negativo ni positivo para esa persona. Porque si tienes un sentimiento positivo, bien, pero si tienes un sentimiento negativo, el único que va a salir lastimado vas a ser tú, si odias realmente, si tienes ese rencor, porque la otra persona ni se va a enterar de si le odias o no, o le guardas rencor, no, no se entera. Noqa nini llajta mas kay uyarinkichis, sí, fotitutapis llik'irpan ne, kay kamalla nin, ripusa, chay cosa pacha. Porque payqa kay diamanta nin, kay diamanta ñawpaqman rinay tiyan sumaqta, manaña qhepaman, si payqa recuerdos nin hina qhawarikus waqan chay pasadollapipuni tiyakusanman, man chay cosachu. Chayraykus llik'in chay fotota qhepaman ripuchun ñawpaqman rinay tiyan chay cosa. Chantapis nini ama chejnikuychu, amata nima piensaychu, ama. Porque chejnikunki chayqa qanlla sufrinki, mana paychu sufrinqa. Entonces qanqa ni ima sentimiento kanachu tiyan, kananchu tiyan chay warmipaq ni qharipaq si qan qhariwan tukukunki chay, si qan warmiwan tukunki chay. Entonces kay kamalla kachun. Waj video ñawpaqman aparimusaq, a ver imapichus tukukanqa, chayllapis hina tukukun, pero qhawarina imapichus tukukunqa chay. Qué hermoso de verdad la canción. Ahí agradecimientos, Grupo Aguatiñas, arreglos musicales, Juan Beltrán, Eddie Aguirre. Bueno, todo eso ya es puro los detalles, donde se ha grabado, todo, ¿no? Está, señor, agradecimiento, locación Tarata, ve, todo donde se ha grabado, el paisaje sí, era hermoso. Todo eso está aquí en el vídeo. Pero bueno, para no alargarlo más el vídeo, aquí lo cortamos. Ya nos veremos en otro vídeo, gente. Hasta aquí nomás, hasta mañana. Kay kamalla kachun llaqta más, porque si no largo ruwakun kay vídeo mana kosachu kanqa. Entonces, q'aya tinkusun, o si no watiman waj video wicharichimusaq, porque tiempituyuq karchani, porque kay Barcelonapi karchani vacaciones manta. Chayraykus kay laduman, kay laduman ordenadorniywan puririsani, maypichus tuta taripawan chaypi ruwani videota. Entonces kunan waj video kama. Lo que he dicho, gente, es que estoy de vacaciones en Barcelona, tengo tiempito, quizás otro vídeo voy a volver a subir. Por eso estoy con mi ordenador de un lado para otro lado, estoy en un hotel, estoy en la casa de una cuñada y así sucesivamente también voy a ir grabando donde me encuentre la noche. Bueno, hasta aquí sería, hasta otro vídeo.